Kacau sholat kalau pakai bahasa masing-masing. Rameh masjid, rameh musola. Orang Sunda takbir, Gusti Allah nu ageng. Malaikat nyaut, nanaonan silaing euy. Yang Padang kencengan lagi, Allah nan gadang. Malaikat nyaut, ranca bana. Kacau kok, kacau udah. Nih, kalau sudah masuk ke masjid, masuk ke musola, jangan ngomongin soal warna kulit. Kenapa? Karena warna kulit begini kita kagak mesen kok. Makanya kita kagak mesen jangan diributin. Bener, Bo? Potongan muka kita begini jangan kita ribut. Emang kita mesen? Jangan ngatain orang dong. Ini kadang usil banget tuh mulut. Itu orang hidungnya lucu ya. Hidung orang aja bacain. Orang kagak mesen. Yang kita kagak mesen jangan diributin. Jangan bicara soal suku. Kenapa? Cinta suku boleh, fanatik suku yang kagak boleh. Cinta suku boleh, fanatik suku nggak boleh, Bang. Ah, saya mau nggak mau dengerin ceramah. Ah, emang apa? Yang ceramah bukan orang Sunda. Emang Nabi Muhammad orang Ciamis? Ini namanya fanatik suku. Nggak boleh. Kita bersuku-suku, berbangsa-bangsa diikat dengan tali akidah. Kalau dia Muslim, dia saudara kita. Bener, Bu? Tuh. Kacau sholat kalau semuanya masing-masing berribut soal suku. Makanya Betawi kagak boleh ribut sama orang Jawa. Jangan ribut. Kalau Betawi ribut sama Jawa, kontrakan kosong. Lah siapa yang mau ngontrak? Jangan ribut. Betawi gak boleh berantem sama orang Batak, nggak boleh. Kalau Betawi berantem sama Batak, rugi kita, Bang. Nambel ban sama siapa? Kalau bukan mesin lain, iya nggak? Tuh, kita kudu kompak bersatu. Nah, kalau udah masuk musola, terapin sholat jamaah. Ini baru ilmu buat kita di masyarakat. Dalam sholat jamaah ada imam, ada makmum. Makmum siapa aja boleh. Nah, tibang makmum, Ustadz itu kan dia tukang mabuk, boleh nggak jadi makmum? Lah boleh. Tibang makmum, bacanya kagak pas ya Ustadz, boleh. Boleh. Ketinggalan satu rakaat juga boleh jadi makmum. Kenapa? Dalam ilmu fikih nggak ada bab pemilihan makmum. Yang ada bab pemilihan imam. Imam mau mimpin orang banyak. Kalau imamnya bego, makmumnya geblek, kacau pok sembahyang. Sebab kejadian dulu tahun jebon, ada 4 orang goblok sembahyang di musola. Musola udah tua, atas pagar banyak tikusnya. Yang satu jadi imam, yang 3 jadi makmum. Lagi atahiyat, itu tikus jatuh di depan imam, gede botak, profesor tikus. Kaget tuh imam, mau atahiyat ngomong atta, tuh tikus jatuh. Batal gak, Bu? Batal gak, Bu? Batal lah. 2 kalimat berturut-turut di dalam sholat selain bacaan sholat membatalkan sholat. Temennya yang belakang maksudnya bagus, mau negor sang imam, karena nggak tahu ilmunya dia nyolek. Heh, lagi sembahyang kagak boleh ngomong. Berapa yang batal udah, Bu? 2. Temennya yang tengah nyikut, lu juga ngomong. Nah, 3 udah batal. Yang satu harusnya selamat ini dia, dia nyaut, untung gue diem aja. Nah, ini bocah PA.